Turaga, soqo na neimami Kalou. Keimami yaco mai na gauna bibi, se ko na gauna keimami vakarorogo kina na domomuni. Keimami sa tu vakarau na lewe ni vakavosa qai na rega na yakavi nikua. Kei na dina ni nomuni vosa me na neimami na yakavi nikua, neimami Kalou. Ni vakasavasavataka na lewe keimami, Turaga. Na lutu ni nomuni vosa me dua na kena qele dina me na tubu me na kadre. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vale na yakavi nikua. Ni veisaniti na nomuni Yalo Tabu na tamai keimami. Ni kauta laivi na veika kece ga era kauta mai vuku ni ca. Turaga, me dua me dokai, dua me rokovi, o kemuni duadua ga neimami Kalou. Ena yawa vinaka oqo. Keimami tu vakamasu ni Jisu, neimami Turaga vinaka, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vinaka na noda vunau na yakavi nikua, sa sega ni tu tani. E tiko ga mai na lesoni e vica, da sa mai wilika tiko na lesoni ga vakarau ina nodatou lectionary ga. Se ko na vanua ena toka kina nodatou vunau na yakavi nikua. Vica tiko ga na vakasama leleka au na gadreva me na noda, me na wasei tiko kina na noda mai sota tiko ni Siga Tabu talei nikua, se ko na Siga Tabu ni Tabu. Ia na noda vunau na yakavi nikua, au na gadreva me na radeva toka ga na siga talei nikua, se ko na vakasama e vica ena coqa tiko ga na Siga Tabu ni Tama se nodra bula na tama. Na lesoni, na vosa vakaibalebale eda raica tiko na imatai ni lesoni nikua. Da qai raica tiko kina na vosa vakaibalebale nikua na ivola a vola o Solomoni na tui. Na gauna sa lai tui Isireli tiko kina, sa lai vakacagau tiko na nona tui. Tukuni na gauna e vola tiko na ivola oqo, na gauna sara ga tu donu sa tu ga kina na nona itavi tiko, na nona taura tiko na nona itutu vakatui. Ka tukuni tiko ga na italanoa ni vola levu, e levu duadua na ivola e vola na vuku oqo o Solomoni ena iVola Tabu Makawa. Mai vei ira kece na vola na iVola Tabu Makawa, e levu duadua na ivola e vola o Solomoni. E vica na ka bibi a vakabibitaka o Solomoni ena nona vola tiko na vosa vakaibalebale. Sa i koya na tamata mai vuku, tamata mai yalomatua, ena nodra bula ena veisiga. Oqo na vanua e coqa tu na nona ivola na tui qo, na gauna e vola tu kina na vosa vakaibalebale. Sa i koya ka me taucoko tu na nodra veiwekani vata kei ira, ua totoka tale tu ga na nodra veiwekani vata kei na nodra Kalou. Ka oqori na vica na ka e vakabibitaka tiko na qase qo ena nona vola tiko na vosa vakaibalebale. Ka dusia tale tiko ga na sala kei na gaunisala me ra dua tiko kina na nodra goal, me dua na ka me ra na nanamaki tiko yani kina. Kei na gaunisala tale ga me ra rawata kina na goal qo. Oqori e vica na ka na vu ni nona vola na vosa vakaibalebale na qase qo. Ni sa dau yaco mai me lai rawa na vakanananu ya, e tukuni na qai dau basika mai kina na vuku. Oqori na ibalebale ni nona vola tiko na ivola qo. Na qase qo o Solomoni, me rawa ni ra vunautaki kina ka ra tuvani vakamatau kina na nodra bula na Isireli. Oqori na veika eso e laurai tiko ena kena volai na vosa vakaibalebale. Ia, na noda ulutaga nikua, kevaka au sa tukuna oti, e levu na vakasama ni vunau na yakavi nikua ena coqai kedaru tiko ga na tama. Me vaka ni Siga Tabu ni Tama nikua, na noda ulutaga, me vakaliuci vakatabakidua ga na Kalou ki vei iko na tama. Me vakaliuci vakatabakidua tiko ga na Kalou ki vei iko na tama. Na imatai ni vakasama. Na imatai ni noda vakasama na yakavi nikua. O iko na tama, o iko na, you are the role model of the family. Na tama na ivakaraitaki vinaka ni dua na matavuvale. Me vaka au sa kaya oti na ivola nei Solomoni na vosa vakaibalebale. E muria tiko ga na nona vinakati me vinaka na tamata, me vinaka na tamata, me veiwekani vata kei na Kalou, me rawata na nona goal, na veika kece qori. E vakadeitaka tiko na qase qo o Solomoni. Ia ni raica tiko na nona vola tiko na vosa vakaibalebale ka wiliki tiko na yakavi nikua. Na wase 2, na wase 22. Ena kena tau mai cake ni ka vaka kina. Ka mo digitaka na rau vinaka, sega na iyau levu. Ka mo digitaka na iyau vinaka, ka sega na iyau levu. Meda raica vakatautauvata na vosa qo e cavuta tiko na vosa vakaibalebale. Da nanuma tiko ni vosa qo na vosa vakaibalebale. E vola tiko na, vaka tiko na nodatou vosa ratou mai tokatoka. E tiko na kena ibalebale toka na vosa oya. Kena ibalebale, e dua na vosa e rogo kaukauwa toka ni tukuni vaqo. Ka mo digitaka na rau vinaka, ka sega na nomu iyau levu. E vinakati me tukuni vei keda na tama na vosa ya, na vosa ya me nodatou na tama na yakavi nikua. Kedatou na tama i Narega na yakavi nikua. Me nodatou tiko na vosa ya. Na kena ibalebale, na nomu bula vata ga vata kei iko mo tamata vinaka. Me ra dau taleitaki iko na tamata, me ra dau vosa vei iko na tamata, me ra lako mai vei iko na tamata. Baleta ni kaya tiko o koya, sega na betena na iyau tu vei iko. Na tamata era sega ni via raica na vale levu o tiko kina, na motoka era vinaka o draivataka tiko, na cakacaka vinaka o taura. Vinaka tiko ga o iko sara vata kei iko mo vinaka. Me vinaka sara ga mai na nomu bula. Me ra taleitaka mai na, ni kaya vaqo na nomu iyau levu, au sega ni taleitaka na nomu iyau qori. Au vinakati iko ga mo vinaka. Kena ibalebale, sa dusia tiko vei keitou na tama na yakavi nikua. E vakacava tiko na nomu bula o iko? Era dau taleitaki iko na tamata, vakacava o ratou na nomu matavuvale? O ratou na gone, o ratou nei, o ratou momo. Eratou dau taleitaka mada ga na nomu vale, se ratou vinakata me ratou mai vosa vei iko. Qori na veika e vinakata tiko, e kaya tiko na qase qo o Solomoni. Mai na imatai ni tamana i cake. Mo digitaka na rau vinaka, sega na nomu iyau levu. E baleta na ka tu qori e sega na betena. Kevaka o sega ni vinaka tu mada ga o iko. E cakacaka wale na veika taucoko qo. Da curu tiko yani kina dua na vale vakaitavi. E ciwa, tini tu na kena rumu ni moce, tabarua va swimming pool. E tamata, tamata. E rawa ni ca sara vei keda na vale vakaitavi. E baleta tamata, tamata vata koya me vinaka sara. Na ikarua ni ka e via dusia na qase o Solomoni. Mo digitaka na dauloloma, sega ni koula se na siliva. Mo digitaka na dauloloma, sega ni koula se na siliva. Kemudou saka na tama. E vinakati mo iko tama dauloloma. Lomana vakatautauvata na veika taucoko ga. Tamata na curu mai, na curu ena nomu vale, mo tiko vei iko na yalo ni loloma dina. Na loloma ka sa mai vakaraitaka oti na Gone Turaga o Jisu. Mai solia kina na Luvena e dua bau ka sa vakatubura, kakua ni rusa kuria yadua. Me rawata ga na bula tawamudu. Na imatai ni nodatou vakasama, au sa kaya oti, you the role model father. O iko mo vakaraitaki tiko na nomu matavuvale. Kena ibalebale e rua na imatai ni ka, mo tamata rau vinaka, na kena ikarua qo, mo tamata dauloloma. Ia, na veika kece qo, e qai kaya kina, e momo wale na koula vata kei na siliva tiko vei iko. Sega ni dua via raica qori, kemuni via raici iko ga mo tamata vinaka, tamata dauloloma. Kemudou na tama na yakavi nikua. Na mataqali role model cava o sa vakaraitaka tiko na nomu vale? O dau loloma li? O dau vinaka sara? Qori na veika e vinakati me laurai tiko vei keitou na tama i Gold Coast ena Siga Tabu ni Tama qo. Na kena ikatolu, being a role model father, ni o sa kaburaka na valavala ca, o na tamusuka tale ga. Ia sa titobu sara na tikina ya vei keitou na tama. Kena ibalebale, o iko na tama mo lako tani mai na valavala ca. Baleta na cava? Ni o sa vakabula tiko na valavala ca ena nomu bula kei na nomu matavuvale, ena basika tiko ga na nomu matavuvale na ca ya. E kaya tiko vaqo, o iko ga o na tamusuka, o na tamusuka tale ga na, kevaka o tamata, turaga, marama se tama valavala ca ena veigauna taucoko. Ni o sa kaburaka na ivalavala ca, o na tamusuka tale ga. Sega ni kaburaka o John na ivalavala ca, ka ni tamusuka o Henry. Sega, o John ga ena tamusuka na ivalavala ca. Kena ibalebale, e ka bibi gona kina me da lako tani ga mai na bula ya. Baleta me ra raica tiko ratou mai vale na, au kaya oti na matai ni vakasama, you the role model. Me kena ibalebale na veika taucoko sara ratou mai vale ratou na raici iko tiko. Tiko na ratou na gone ratou na vakaraici iko tiko. O ratou na gone ratou na tu. Levu na gone, ira na gone qo. Sa levu na taro ratou taroga mai. E levu na gauna ni taro donu mai, ni calidi donu mai na taro ya, au sa sega ni kila o tu i vei na so vakacava na taro ya. Ia sa ka bibi gona kina me da lako tani ga mai na bula ya. Me da bulataka na bula e vinakata na Turaga o Jisu Karisito. Sa i koya me da being a role model na noqu wale. Na kena ikava na imatai ni vakasama. Dau solisoli ena vakalougatataki. Solia na kena vei ira na dravudravua. Oya sa titobu sara na tikina oya. Kena ibalebale na nomu loloma, na nomu vinaka, na nomu lako tani mai na ivalavala ca, na kena ikuri, na nomu raici ira na dravudravua. Kena ibalebale, na lotu da cakava, na cakava tiko kei na tama. Sa sega ni yaco ga na kona vava ni vale qo. Sa raici ira ni tiko mai tuba. Qori na ka e vinakati vei iko na tama. Sega ni tu mai tiko na tepeli qo na veisiga tabu, veisiga tabu. Ka ra via kana tiko ratou na dabe tiko na Surfers Paradise, se mai Southport, se mai qori. Ko na e vinakati vale kina. Mo kauta yani na kakana vei ira. Mo lai raici ira yani. O ira na via kana ka ra dravudravua tu. Qori na vica na vakasama lelevu ni role model father, vinaka gona kina vei keitou na tama ena Gold Coast. Na lotu da cakava tiko qo ena yaco sara yani ki na veivanua tale eso. Kena ibalebale, sega ni taucoko na nomu being a role model father kevaka o se bera tiko ni kalawa yani tu. Se bera tiko ni sudra yani ki na wai titobu. Mo raici ira na via kana kei ira na via dravudravua. Qo na vanua vakatawena, e levu kina ilavo, levu kina na kakana. E vei na vanua eda na lako yani kina me da vakayagataka kina na veika eso e tu vei keda, me da tukuna tiko kina ni o keda qo eda lotu, eda luve ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na ikarua ni vakasama ena Same da rogoca tiko na yakavi nikua. Same 115. Na ikarua ni vakasama, na tama vinaka sa vaka na ulunivanua o Saioni. Na tama vinaka sa vaka na ulunivanua o Saioni. Ena Same e tukuni vaka kina, e sega ni yavalati rawa, ka sa tu ga ka sega ni mudu. Sa voliti Jerusalemi na veivanua, na veiulunivanua oqo, sa voliti ira vaka kina na nona tamata ko Jisu. Nona vavakoso lotu, turaga kei na marama, na siga levu nikua. O iko na tama, mo vaka na ulunivanua mai Saioni. E tu vakadua tu ena veigauna taucoko, e yaco mai na veika dredre eso. Ni yaco mai na cagilaba, ni yaco mai na uneune, ni yaco mai na cagilaba. Sega ni yavalati rawa na turaga qo. Sega ni yavalati rawa na tama qo. Na tama vinaka e vaka na ulunivanua mai Saioni. E tu vakadua tu ga, qai cava? Qai wavoliti koya tu na. Na tukuni vaqo na vanua mai Jerusalemi, wavolita tu na ulunivanua. Sa vaka kina na nona wavoliti keda tu na Gone Turaga o Jisu. Kena ibalebale, na nomu tudei tu ena veigauna taucoko. Sega ni tudei wale tu. Sega ni tu wale tu. E wavoliti iko tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito ena veigauna taucoko. Na Kalou vata kei koya e wavoliti iko tiko ena veigauna taucoko. Na veigauna kece o na sotava na dredre, nanuma tiko, na Gone Turaga o Jisu e tiko vata kei iko ena veigauna taucoko. Me vaka na nona wavolita na veiulunivanua mai Jerusalemi, na Kalou vata kei koya, vaka tale ga kina na nomu bula. Ni o sa vaka na ulunivanua mai Saioni. Na veika kece qo, na nomu tudei tu me vaka na ulunivanua Saioni, e levu na kalawa dau muria. Sega ni o tu wale tu ga, o tu mai davo moce tu ga ena veisiga. Masumasu tiko, wilika tiko na iVola Tabu. Lolo. Na veika kece qo, kena ikarua, ko na matai ni vakasama, mo tamata vinaka. Mo tamata rogo vinaka, mo tamata dau loloma. Na veika kece qori me tiki tu ni nomu bula iko na tama ena veisiga. Me vaka na Efeso wase 6, tikina 11. Dou vakaiyaragi ena iyaragi kece ga ni Kalou. Mo dou tudei, mo dou tudei rawa ka vorata na ilawaki kece ga ni tevoro. Dou na turaga kei na marama, kemudou na tama ena yakavi nikua. Vinakata na tama ni o sa tu vata kei iko, sa tu kaukaua tu, vakaiyaragitaki iko tiko ena iyaragi kece ga ni Kalou. Baleta kevaka sega, na cagi lalai mada ga koya e vica tiko na nona, na kena kaukauwa, e rawa ni dalasaitaki iko kevaka o sega ni kaukauwa tu. Kena ibalebale, e dodonu mo vakaiyaragi tiko ena iyaragi kece ga ni Kalou. Kemudou na tama i Gold Coast ena yakavi nikua, e bibi vei kemudou na turaga, na tama i Gold Coast ena yakavi nikua. Vaka tiko na ulunivanua maseru. Mo tu kaukaua ka tu qaqa tiko ena veigauna taucoko. Me kakua ni ra lako mai eso, ra mai yavana tiko ena ka e sega na betena. Ia kemuni na ibalebale na ilakolako da lako tiko qo. Sa vinakati kina me vaka na ulu ni Saioni, na tama, me rawa ni taucoko kina na nomu bula sara vata kei iko, e taucoko kina na nomudrau veiwekani, na nomudrau veimaliwai vakaveiwatini, ena taucoko tale ga kina na bula ni matavuvale. Na ikatolu ni vakasama. Ena Jemesa na da wilika tiko na ka nikua. Da rogoca tiko na e levu sara na vakasama bibi titobu e basika mai na vola ni Jemesa. Ena tikina au gadreva me da toka kina na ikatolu ni vakasama. Me lako vata na nomu vakabauta kei na nomu ivalavala. Me lako vata na nomu vakabauta kei na nomu ivalavala. Da vosa ga vakabauta, sa da tu vakayagataka vakasama, e. So na, e so vei keda, sa kila tu na cava na ibalebale ni vakabauta. Ia, na ka e kaya tiko na qase o Jemesa. Ke o sa vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito, ia mo bula vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni o kaya tiko ni o vakabauta na Gone Turaga o Jisu, qai dua tani tiko na ivalavala o vakayacora tiko. Me vaka kei iratou na italanoa ka lako tiko qo. Ra sa curu yani valenilotu. Dua na turaga vutuniyau, rairai vinaka na nona isulu, tatalivaliva yani, qai muria yani e dua na tamata dravudravua, ka kama lesulesu ga na nona isulu. Qai cava ratou cakava? Ratou qai kauti koya mai na turaga koya vakaisulu vinaka. Qai vakatuberi sara vakavinaka sara, i cake sara. O koya e dravudravua. Tukuni ga vua, dabe toka yani kina, vanua dabe toka yani kina. Io, ia na ivakarau ni bula da bulataka tu na tamata na gauna nikua. Ia, e sega ni sala vata tiko kei na vakavuvuli kei na ivakarau e vinakata na Gone Turaga o Jisu Karisito vei iko. Kena ibalebale na nomu bula ni nomu vakabauta, na vakabauta e tukuna na iVolatabu me lako vata kei na nomu cakacaka. E vica na tiko kevaka o kaya au sa vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito. Qai lako mai rau na lewe rua oqo. Iko qai sega ni kauwaitaki na dravudravua, kauwaitaki vutuniyau ga. E vica na ka lelevu e basika kina. O veibeci, o vakalelewa, o veibuturaki sobu. Qo na veika kece na yaco mai kina. Ia e sega tu ni tiki ni nomu vakabauta na veika kece qo. E vinakati kina mo okati ira na tamata me ra tautauvata kece ga me vakaitaki Jisu, vakataki Jisu. Kemuni na turaga kei na marama. E vica tale na ka e tukuna tiko o Jemesa. Mo lomana na kai Roma me vaka ko sa lomani iko. Qo tale dua na tikina e vinakati kina. Ni o sa vinakata mo sa vakabauta, ia mo tiko tale ga vei iko na lomana na kai Roma me vaka sa lomani iko. Baleta e levu na gauna dau dredre toka na tikina qo. Na lomana na kai Roma me vaka sa lomani iko. Qo ga nomuni vakamataka ga ratou dau sega ni dau veirai tiko. Dau ka tu na pusi kei na kalava na veisiga taucoko. Ia ko na ka me kina na loloma qo me tiko sara mai vale. Lomani, lomana watimu, lomani iratou na luvemu, lomani iratou na wekamu ko ratou tiko mai na vale tarava. Na veika kece qo e vinakati me basika tiko. Kena ibalebale na vakabauta me lako vata kei na cakacaka. E sega ni sala wale tiko ga na vakabauta. Sega ni da lako tiko ga mai valenilotu na veisiga Tabu ni rere, ka tukuna, au sa vakabauti Jisu, au sa vakabauti Jisu, au sa vakabauti Jisu. Rawarawa tu na tukuna na ka ya. Ia e vinakati na vakabauta me rau sala vata tiko kei na nomu bula ena veisiga. Me kakua ni rau duidui lako tu rau qo. Baleta era na kaya mai, ai, ka ga o koya ga dau vuvuna tiko, dau tepala tiko mai na rere. Ia raica mada na bula e cakava tu. Beka na ka mai na tani. Ko na ka bibi vata kina. Me rau sala vata tiko na nomu vakabauta kei na nomu ivalavala. Oqori na ikatolu ni vakasama, me lako vata na nomu vakabauta kei na nomu ivalavala. Kakua ni rau tawasa rau qo. Baleta ra na rairai kina vakaveitalia tu na nomu bula. Kena ibalebale ka vinaka kina me da bulataka na bula me rau tautauvata tu, me rau rairai vinaka, me rau vinaka e mata ni Kalou na ilakolako eda lakova tiko. Au sa kaya oti na nodatou ulutaga nikua. Me vakaliuci vakatabakidua tiko ga na Kalou ki vei iko na tama. Na veika taucoko eda vakayacora me vakaliuci tiko ga na Kalou vei keda na tama. E na rega na ka nikua. Oti ni vakasama, dou sota. Na ikava ni vakasama. Ena iotioti ni lesoni da wilika tiko na yakavi nikua na Marika, da sa mai raica tiko kina na iotioti ni vakasama, ko iko na tama, mo ivurevure ni veika vinaka kece ga ki na nomu matavuvale. Ko iko na tama, mo ivurevure ni veika vinaka kece ga ki na nomu matavuvale. Na italanoa e rogo tiko na iotioti ni lesoni, sa lako o Jisu, tukuni sa vakavunivuni ga mai o Jisu ki na dua na vale, e kakua ni ra raici ira. Ia qai kila na lewe vuqa ni tiko o Jisu, sa mai lai vakabula na luvena koya tauvimate tiko, sa lai rogo tale na bibi vakarau e dua tale. Sa ia na veivakabulai. Kemuni na tama ena yakavi nikua, kemudou na turaga kei na marama, na tou vakasoloti e na rega na yakavi nikua. O iko na tama, mo ivurevure ni veika vinaka e loma ni matavuvale. Na veika taucoko sara, o ratou na tina, o ratou na gone, o ratou na gone, eratou na raica tiko vei iko na veigauna taucoko. Kemuni na vale, na Karisito, koya sa mai bula tiko na bula veita, na veisiga taucoko, e dodonu me vakaraitaka tiko loma ni vale. Ni tauvimate na gone, ni yaco mai na dredre, ni basulawa na gone, se basulawa ratou na gone, se cava ga ratou na yaco mai. Iko na tama sa tiko. Mo na walia tiko na leqa qo na veigauna taucoko. Me ra kakua ni ra lai kauta tale mai so na advice tale mai tuba na gone loma ni matavuvale. Kena ibalebale ka veigauna kina, vakayagataka tiko na Jisu Karisito koya sa mai bula tiko na nomu bula. Ko na Jisu Karisito koya mai soli bula kina e dua na siga eke, ni koya tukuna kina me noqu Turaga ka noqu iVakabula. Qori na Karisito, o vakayagataka tiko na veigauna taucoko. O iko na tama, o vakayagataka tiko na Karisito ya. Me kakua ni na rairai valavala tu na nomudou matavuvale. Ni ra so na gauna ni sa dau yaco mai na leqa. Oi, dou kauta ga yani mai na dau vagunu tiko mai ka. Vei koya ga dau veibobo tiko mai ka. Koya dau veimasi tiko, dau veibobo tiko mai ka. Qori na veika e dau yaco mai so na gauna. Kemudou na tama ena yakavi nikua, me taucoko tiko keitou na tama. Me ra rai mai ira na isolisoli, rai mai na tinani na noda, o iratou na tina, iratou na gone. Me ra raica yani vei kemuni na tama ena loma ni matavuvale ni sa tu vei keda na Karisito ka dau ni bula tiko na noda bula. Noda ulutaga tiko ena mataka nikua. Me vakaliuci vakatabakidua ga na Kalou ki vei iko na tama. Me ceguva, vakalougatataka na Turaga na nona vosa bula sa rogo vei keda ena yakavi nikua.